Awe ta toca boso show mainta, so thank you. Digicel ta partiendo e summer aki 20 mil florin na premio. Nos ta regalando entrante djaluna awo 20 dia consecutivamente un persona cu e por gana mil florin cash cu Digicel. Yes. Con? Con mi por gane? Well, e ta super facil. Si bo ta un cliente cu bo ta top up bo telefon, dus si bo ta usa kaartje telefon, cu cada compra di cinco florin of mas cu bo hinca den bo telefon, Bo number automaticamente ta bay into the raffle system. Si bo ta cumpra bo data plan di tres dia bay ariba, automaticamente bo ta in the raffle system. Si bo no ta un cliente di Digicel, guys, bo tambe por participa. Bo tin cu just cumpra bo sim, haya bo number nobo, automaticamente bo number ta bay in the system. Y e super, well, good thing cu nos ta inclui den e campaña aki pa tur e postpaid clients nan ta cu si bo tin un liña activo cu bo ta paga bo recibo tur fin di luna, automaticamente ya nos a enroll bo number caba den e tombola. Nice, Yes. nice. Esaki ta tremendo, dus e ora e yama Summer Cash Splash. Correcto. Cu Digicel, dus e dianan ta ora ta bay ta binti dia. Correcto, si. Di mil, di mil florin. Tur dia. Dus e campaña a cuminsa djaluna, dus bintiseis di juni, y e ta termina bintidos di juli, anto entrante djaluna awo di tres di juli pa bintidos, binti dia largo, wel, ta bay tin ganador. Sigur. Unda of con mi por wak ki ora por saca ganador? Nos ta bay saca esaki riba Digicel su page, Cool FM tambe, cu ta un media partner cu nos den e campaña aki. Tur dia un ora y cincuenta esaki lo ta posted riba boso social media, riba nos social media. So mi ta highly recomenda follow Cool FM, follow Digicel pa bo por keda na altura ken e ganador ta. Y si bo telefon ring cu ami ta yama, you might be a winner. You might be a winner. Master. Keda extra pendiente riba cu bo telefon rond di Yes. un ora y No, cincuenta. correcto, correcto, sí. No, hopi bon mes. Señora, y ki ora bos ta yama? Nos ta yama e dia prome rond cinco or cinco y mei. Cinco or cinco y mei. Dus Ora señora, mi ami traha. mester sigur e ora mas o menos den careda bo pone entre cuatro y mei cu seis ora bo tin bo telefon cu bo. Correcto. Y bon e charge. Sí, sí. Si bo ta mira un, un leuke nummer ta yama, e por ta di Giselle y e por ta ami. Ora So, contesta. depending. E biaha aki contesta number cu bo no tin gesave den bo telefon. Yes. Y tambe ta importante, no tin un code ni nada. Djis mester djis No. contesta telefon normal. Correcto. Djis bisa, ya, bon tardi, no? Wanneer, hallo, ki bo ke? Tambe por, tambe por. Y ora di reclama e premio, mester bin cu ID? Sí, correcto. Dus ora di reclama, mi lo duna instructions nan na e ganador cu contesta su yamada. Nos lo invita nan pa un short video e dia siguiente, unda cu nos ta puntra nan kico bo a haci, si bo ta un postpaid client, si bo ta un switch client of un prepaid. A little testimonial pa sigui encourage tur otro miembronan y usuarionan di Digicel pa top up, switch of ya, postpaid ta activo caba. So. Boso ta done caba. Boso boso mencioné caba ori, dus e no ta postpaid so, pero prepaid tambe por participa anto. Correcto, dus prepaid, Esei ta e postpaid. pregunta cu. Sí, correcto. Y si bo no ta un Digicel usuario, bo tin cu just eSIM bo telefon of cumpra un sim y automaticamente bo ta tin. Y cada florin ta un entry. Dus si bo ta gastando, ban bisa cincuenta florin na top up, e ta cincuenta chance bo tin pa gana. Wow! Yes! Awor kico ta pasa Si ban bisa m'a gana, bo yama mi anto mi no a contesta of mi telefon ta paga, tin un otro forma cu boso lo tuma contacto cu e ganador? No, bo telefon mester ta activo. Mescos cu nos campaña di december, nos ta give it up to three tries Oh, ok. pa bo ta actief, pa bo por contesta y asina ey, ya, e ta highly recomendabel pa bo contesta y tin bo telefon. Ok, dus eri despues di tres por ba, eri no bo ta saca un otro ganador? Correcto, nos ta bay pa e siguiente number cu ta sali den nos raffle Ok, system. ok. Yes. Ke men keda pendiente di bo telefon. Super pendiente, yes. Hopi bon mes. Dus e ora e yamada ta cuminsa drenta awe, toch? Boso cuminsa yama awe? Entrante djaluna. Entrante djaluna, Si siman entrante ki nos ke djaluna. echt Promove. comunica e mechanics nan, bishita boso, onboard boso, trece regalo, you know, hype up the campaign, paso e ta un, e ta un very short and sweet campaign. Dus, si nos kier informa tur hende con bo por participa, semper bo por bishita Digicel su website, digicelaruba dot com, bo por bishita Digicel su social media, Cool FM su social media cu tambe ta partners cu nos den e campaña aki. Pa loke ta, mi tende bo ora menciona postpaid, prepaid y bo menciona switch. Correcto, Bo dus. conta mi un tiki di esey? De switch ta e clientenan cu no ta di Digicel. Dus e ora ey pa bo bira un cliente bo tin cu switch. Anto bo por haci esaki via eSIM, unda cu bo por tene bo sim y haya esun di Digicel of bo por cumpra un sim nobo di Digicel, un number nobo. Ja. Ok. Dus esey ta, esey ta bon pa nos sa ora di esaki. Correcto, si. Tambe. Dus ora bo tin tur e opcionnan aki, bay ora na Digicel um, su website of su social media tambe. Yes. Bo ta wak um, Digicel Aruba y bo tin tur informacion tambe riba nan y bo ta wak ora di biaha cu bo por gana mil Correcto. florin Yes. cada dia. 20 hende. 20 20 hende. hende. Mil Yes. florin. Si. E Pa coi ta vakantie baha. di juli, e ta, e ta, e ta E E ta leuk. perfect. Back to school, school Aha. vacation, so e ta perfect. Yes. Con bo sa e jingle di e campaña? Nice, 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 nice. Yes. Ayer m'a scucha un hulandes tambe. Si, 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 Mi di, sowieso. nice, great, great, great. Hulandes tambe ora, bo Nice. snap ay que sei tambe. Yes. Dus, um, bo tin gana eigenlijk na tur e mercado, na tur e, e Correcto, grupo. si. Si, nos echt hasi e campaña aki super generic um, pa massa, dus pa tur hende por participa. Y esey tambe ta bay cu e jingle, cu e videoclip cu nos ta lanzando awe. Dus uh, super leuk. No, hopi great mes. Yes. A mi ta puntra mes kiko mi mester hasi pa mi partisipá, pero ya bo a bisa kaba ku automáticamente mi tin un postpaid, automáticamente mi ta partisipá. Daniel, Kai den Pabien. tómbola. Yes. Pabien, Na, pa mi ta yama claro, bo. claro. Mi mag partisipá, esei ta otro kos, pasobra Automáticamente. si nos ta sí, Cool eso FM, ta nan ta kapas di bisa bo sa imaginá mi gana. Ba paga bo cuenta? Abri, claro ku bo paga mi kuenta, claro ku bo paga mi kuenta, e ta paga. No, E e berdad, riba papia ta di así sei, no tin hende ku por ta tin nan um, prepaid nan i nan tin um, lunas nan ku no ta pagando, pero nan ta usando nan, um, nan ta usando uso toch di WhatsApp. De, nan por Sí. paga awor aki toch? Sí, esey ta actually um, un punto hopi importante tambe ku nos ta riparando ku um, prepaid customers ta highly uh, consehabel pa at least top up bo telefon ku 5 florin tur luna pa Aha. bo tin credito aden i tambe pa bo sim keda habri. I ya, den e temporada aki e ora bo ta drenta den e campaña di biaha. Bo por haci toch automaticamente toch ora cu bo ta bo ta pone bo cinco florin bo ta pone via banco gewoon automaticamente un standing order? Correcto, si. Bo por haci via standing order, bo por haci via nos Digicel app, My Digicel, um, of bo por just bay un retail Chines anto cumpra bo bo top up card. Nice. Yes. Esey ta un bon idea pa pa Si. haci ora tin Correcto. um, hende cu mester paga y tur luna bo ta djis pone cinco florin y esaki ta yuda pa. Si, sigur. Y bo ta tene bo liña habri Bo y bo liña ta habri. participa, so Yes. perfect. Nice. Yes. Dus te hasta bo hinka cinco florin ora ki bo tin chance di participa. Bo ta den caba. Yes, Desde correcto. djaluna, cada transaccion caba ta conta den e raffle. Okay. Mi Yes. kier agradeci pa tanto cu nos ta den studio. Mi sa si bo kier agrega algo mas? No, sigur. Mi kier a bisa boso danki pa e espacio. Always fun to come around over here. Um, danki tambe pa e push cu boso ta dunando Digicel y e campaña aki. Manera m'a bisa, Cool FM ta un di nos main media partnersnan. Dus scucha nan, follow nan, follow nos. Y um, entrante djaluna ta bay tin fun announcement. So, looking forward to that. Yes. Nice. Yes. Thanks. Pendiente, pendiente. Abo por ta feliz ganador. Yes. Danki.